nu le pa kem Khial ke in ni dang la in company lian ma hada pute khiu heu hat hong pa in kom ching te kiana master porto kimunwa ma hong pa hing ka kimu thei diam chi in adong hi kom ching te in zong master porto bang baya kimunwam na hia na kimu thei na ding in ama kiang na gen hor hin hiam chi in adong u hi Pute pa in zong kay pen master por pian na pa hi in chi in adong ki khi tua chiang in kong ching te in zong na hor pa ko le master por hong get sak nung e chi in leng na khan a nak sak uhi. Pute pa zong anak ko min company sung ting ho ha koi a company thupi ma hat ahi manin katapa in hibang company a na sem ha chi in ang tang kisama ma hi. Tua lai takin kong ching pa hong pa in master porto kimu thei ta che ama hana hong hani ngei hong zui o chi in ki zui sakhi. Atapa zum han sung alut chiang in putek pa zong nuam luma ma a atapa koi ding in akitoy le atapa pom set in abuay lai tak ahi manin ahut to dalin na horpa ko pa buay lai paking chi in apong keho pi san hit hiat hi asot sim chiang in master por pong keho hong man in pa o bang hang in nong pai ding hong gen hol lo na hia na puan se pi niap nuap to mi te in ke hong neo mu hadingu hi chi in apa na tai bor hi apa in lamdang na isut lowin atapa na sep na te amu chiang in thupi sa in lungdam lua ahi manin atapa kamar te hangin hasese lo hi thu tampi zong keu man nai lo in master porin pa o kamiting hunu chingta hiya na ngakin la den chiang ina hong haning chi in meeting pai ring in kitho hi Putek pa in atapa kiang kay damdamin na chia leroning ahi zong in tuni ham satakin kong pai na pen nanu dam lo luma ma ahi manin nanu in kadam la in katapa munuam ing chi ahi manin hom sama hong pai hing chi in again hi Master porin pa o kay tulay tak na se boy lua hiven hong cha man nai kay ning chi in na dong ki hi tua chiang in pute pa zong o ai ve nanu in hong munuam luma ma ahi manin tua gendi nga hong pai tan hiven naman lo pi bang ichinon tademo chi in na dong hi tua chiang in atapa in kamiting mandong hong ngak in den chiang na chia na ding bas na chiang hong haning chi in agena ahi zong pute pa in pamo kay nanu zong dam kay lua chia men nuam ing chi in na chia san hi azing chiang in master por zong alung nuam lo sam ahi manin anule pa na ina hong chia hi ain atun chiang in ain wa anule pa na non loin midang na u a hi in ko mau in hilo mo no bang hi na wa kanule pa te koya yam chi in adong hi in nei te in zong amao hi in azuak zo sort ma ta hi tu in honola in neu sung hata omu hi chi in nadong u hi Master por zong bang hangin kapate in ka in u zuakin honola ahia na thei kha uhia chi in nadong ki hi atapa pen hopi sunga sangka sak u a pilna azon na ding sum kisam tela thalo zolo ahi man in ain le lo u zuakin atapa sang aka sak o ahi hi tuin in nangon sab zolo ahi man honola ka in mun u kiu hat homin in neu hat kalam sak u a tua sunga omu ahi hi chi in agenu hi atapa ait man anei alam temu zuakin atapa u panta u a nule pa hoi ma hat hi chi in kahe pi ma u hi chi in nagen be lai hi
tua bam ten azak chiang in atapa haselua in anu le pa na hono lamzuanin hong pai hi anu le pa na ge atun chiang in a inu seloma ma in agam lapi pan a in sung nanon kigar mu thea a in suma apa in anu hut lenin a hoi lai tak nagal mu hi a inu hongne in anu le pate kyo na hongza in apa in azikiana lomo na dumsim hau sakin itapa zong tuni hongcha hathei ding hi chi in athapiak na ote nagal sa hi masta por zong ain sum u honglut pei a anu koi ding in akitoile anu nasihin ta he tua chiang in masta por zong na sa in hitui nap tuito a hang in asisa anu hing sakik non lo in apkep a hoi nop hang in a hoi non lo hong suak hi tang tu hang in sum le pai de inale in a sep peu tu pisa a no le pate inu siat het lo ding hong pok sak hi no le pate a yit a kem a hoi zo den ding in tàu pan cho pha ông peta hen